Emi etẹ mwẹ na yi igho dẹ, baba. Emi etẹ mwẹ na yi igho dẹ. Ọmọ mwẹ iye, eghọ ma gbe o, eya. Ọmọ mwẹ iye, ọ ma gbe o, eya. Ọmọ nọ mwẹ iye, ma emwi ne Osanobua ru nẹ. U na miẹn iye ne ọ mu wẹ vbe owo. U ma emwi ne Osanobua ru nẹ, my brother. You see, Edo State is a very funny state. The time Oshiomhole first Obaseki on Edos, he brought Obaseki against the party structures in Edo. Nobody called Oshiomhole a godfather. Now that Oshiomhole said everybody should go to the polls to go and show themselves, Obaseki and his cyber miscreants, emi etẹ mwẹ youth, avbe emọ na ma plaster. They were talking, calling the man all sorts of name. You have the temerity to call Oshiomhole. You said Oshiomhole is playing the role of a godfather. Oshiomhole wants to be a godfather. Person wey get Oshiomhole as godfather, e no go happy? He should be happy. Who know Obaseki? You don't even have what it takes to be a governor. Governor of Edo State. Edo, where we have bunch of elites. People who know what they are doing. People with good mentality. Obaseki is not fit to be a councillor in Edo State. Looking by this qualification, forget English. Somebody took you to become a governor. If, see, let me tell you, you know, most political party, they need money now. Most political party need money. They want you to come and join them. They need the money. If you win, they will still carry you go court. You see that result wey they take disqualify you so. Now they go still take win you for court. Even if you know that you have people in court. Someone told me that your father retired as a chief judge. You have Chief Justice Otutu retired. There are many. You have people there. They have those internal connections. Those are the things you were using. Forget it doesn't matter. It doesn't matter. It no get level for court. Or doesn't matter. Has nothing to do. It does, and we know even amateur lawyer. A amateur lawyer, they will beat that. It does that guy. You imagine the way that day was contesting with Kazim Afegbua. You could see that the guy was talking, salivating. A supposed lawyer who should come out with valid points. He was talking and, well, I was surprised. If these are the people standing and speaking for Obaseki, it means Obaseki is heading for a doom. It doesn't matter. I know you were only using him as a frontliner. You have your people. You have all your details are inside that court. They don screen you comot. I told you. I said I would tell you. All those committee, we were Maga Areva. We have been. You see, I can't ask now. I can't go there say I want hustle enter inside. Although they even took card to enter there, I couldn't go inside to do the live stream, so I had to just return back to my hotel. So what I need to tell you is this. You don't know what you are doing as a governor. If you know you have loopholes, you should have used your wisdom to cover those loopholes. So you only have a statement to show that you attend ICC. You don't even have primary 6 results. Yet, you said Oshiomhole went to burn, what year? He went to burn Ministry of Education because he wants to cover up his primary 6. And you don't even have. They only said you went, they can attest that you attended the school. Where's the certificate? You not get. You want to go and burst the committee. Nobody should give this man ticket in Edo State, in Nigeria. Nobody. It's a risk. If anybody give you ticket, they want kill you, collect your money. Obaseki, they want chop your money. I'm your way. Go. Well, a court here na very way. A court here, well, ebo wa, you no know, ma ye school. You no know anything. Can't you see the way you were? If you are talking, you were talking. When we saw you in channels, you were salivating. You were checking like pikin, like less privilege. You no fit talk. Mighty go on the channels. I know what I know where you answer is Z. Obaseki, Oshiomhole want to be your godfather. You no go happy. Amuwe will now become a governor. You think say na your English put you there? Investment banker. You go, you only have experience in that thing they think you are. But not the running of, you see, you don't have what it takes to be a governor in Edo State. Let's take it from there. Let's take it from there, Mr. Man. Oshiomhole pet, he spoon-fed you. He took you to the exalted throne of becoming a governor of Edo State. And you have the temerity to say the man wants to be a godfather. You are an ungrateful somebody. Ungrateful guy, Wahin. In a state where we have good number of youths, brilliant guys, the one that even marveled me, that the guys that are supporting Obaseki, they are very, I know there's this one, one of the most active girl there, the social media girl, one girl there, she's doing her masters. One of the very intelligent girl. That girl get qualification to beat you as a governor there. Yet you dey form boss for am because you have met people, you have connection. You relegated people like that to nothing. I'm sure her salary is never up to 50,000. Obaseki, you are an ingrate. Seriously. What you did to APC in Edo State, what you did to APC in Edo State is a big shame. A big shame. Agbobo no pe no ma. Agbobo no pe no ma, my brother. Nu we wa una, u we ne ye church. You shit for church. Use Bible clean am. I told you the height was too big for you. Your exaltation came too fast. Can't you see how you mutilated everything? Rough, rough everything. Wa fi bebe ye. Hiole bebe ye. U tayedian, tayedian. Uma ela de kenana screen wo wumi justice because you submitted falsified documents. You should not even get justice. The people you went to meet, they are not members of your cabinet. They don't depend on you to eat. So you shouldn't get the justice when you yourself, you are not, you don't give justice. You step on so many toes in Benin. Mr. Man, you are, see, do you know where Oshiomhole made mistake? Making you a governor was a mistake. You would have been an advisor to the person who would have been a governor of Edo State. You are supposed to be an advisor. You are better being an advisor. A distance advisor. I see one having Wayesi Kegbe. I know, you said you did 8 years pro bono, and we have seen voucher where you signed some cash. E dey social media, no be say you come go sue me say you see voucher, e ye court, e go lay court to him. It is everywhere. Everywhere. Your company was used to raise bond for the Rainstorm Water Project. The Ipaje wey comot for inside, no be you get am, no me only the 8 years. Omase. Omase, ah, oga. What a matter? Make una dey talk truth. Oviedo, he wants to move. If Obaseki is not, okay, I want see the political party will give am ticket. I want see am. Na money dem wan collect for your hand for court, and you go see comot there. Dem go see remove you for court. Na money dem wan collect for your hand, Obaseki. Go buy ticket. Go buy ticket for anywhere you wan buy. Na your cash dem wan collect. You go where you wan. Now after, you see, we know say the next governor of Edo State is Ize-Iyamu by God's grace, not be power, and it's negotiable because he knows he has to negotiate with God. He has to negotiate with the people because he believes the people has rights to determine who becomes the governor. That's why we are begging. We are begging everybody, please vote for Osagie Ize-Iyamu. This guy, they've dented this guy's name to an extent that even anybody who he has not met, they are calling him several names. No, he has to prove himself so that anytime we are calling people names, we give them opportunity to prove those names before you, us. I think that is the best we should do. I am telling you the truth. When Fashola was the chief of staff to Tinubu in Lagos, Ize-Iyamu was chief of staff first tenure. Fashola remains chief of staff. Ize-Iyamu went to SSG. That's an exaltation, Ize-Iyamu. Ever since Ize-Iyamu left that position as SSG, he has never had a political exaltation. Fashola was two-time governor. Fashola two-time minister now. Two-time minister. Why? Because you people gave him a name that is not his name. Yes, do you know what I believe? What Obaseki is doing to Oshiomhole is punishment. Na God dey use Obaseki take dey punish Oshiomhole. You know why? Maybe everything Oshiomhole talk about Obaseki, He talk to talk about Ize-Iyamu. He said all those things to appease people, make dem vote for Obaseki. So as e be say e do am finish, e still stand with Obaseki for court, do everything to make sure say Obaseki become the governor. And the young man went to God in prayers, and God vindicated him. God vindicated. This is this thing. If na me dey Obaseki shoe this time, Ize-Iyamu shoe, I will go. I will throw a party. God used Obaseki to vindicate Ize-Iyamu. You see the way you see the problem. You see what Obaseki has been doing. Me, I know that when you see somebody shouting, show them. Oh, if you see person dey shout, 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 wey dem never near am, you go check am, check internal detail. E get wetin e dey hide. E wan use another problem take cover am. Ogwa me mi no mule. Ogwa the problem o ya gwe. Go and look at Ekenwan Road. Ekenwan Road. A friend of mine videoed that place yesterday when it was raining and sent to me over here. Ekenwan Road. Abandoned project already. MOU on what they call it, what, Gelegele. As I speak with you, MOU on Gelegele has not seen the light of the day. Agricultural project, USA, they are all fraud. Okoje knows, he's just covering. He knows. He's just covering so that he can get his salary till you leave office. Fraudulent documents everywhere flying in government house. Just because you can boss all of them around. Area where you don't do things like that. I knew there was something you are covering. The attitude you were projecting shows that there's something you are covering. If you don't have something you are covering, you shouldn't be acting like that. If a national chairman of a party, now see finish, you see Oshiomhole finish. Normally, Oshiomhole, if he's not from Edo State, he will call you and advise you that you should work with your party men. If not be see finish, you go do am, you will work with them. Now because he don see am say you know Richards, he too carry you near body, you see the poor man finish. Somebody comot for office, give you office. You open your eye, koro koro, you betray the man, tell am, call am different names. You were paying social media kids to be insulting Oshiomhole, insulting Oshiomhole. The criteria to become an SSA in your government became your ability to insult Oshiomhole. That's how to show that you are loyal to Obaseki government. My Mr. Man, that was wrong. Area ya gbe. Area ya gbe. Eh, ọmọ rẹ iye. Eh, ọmọ gbe o, eh, ya. Ute wa me ye no mu we, my brother. Uyobo, iju e mu e yeke. Una ya be, una gba be yo yeke. O yere na se wi aye. Ude yo tono na baba. Ude yo tone. Ole bebe ye. Ude yo tone. Any political party you go, we will see this same document that is a problem to you now. It's still the same document you will present there. If they endorse you, you will leave, court go still sack you. Ume kenurie. Epa, ume kenurie. The only place in Wadi na Eko, wa mu da Eko, Eko direct. We hear we na we indirect primary, indirect. Ole bebe ye. Na li ye kere indirect. E na u direct na gbo uzale, na gbo ya mi geri ya we. We na we indirect na do we wa son. Ugele ya son ya inaugurate house. Ason ya ason ya we indirect primary. You said coronavirus will hamper, we get, we spread when they do a direct primary. How? When you know that your Ikpoba Awka people and some of the local governments within Edo State, that's Edo Central, they were taking, they are informing that they are taking sample. If you assume that those numbers, those figures you are quoting, they are real, that is the hit area. You want them to take it to Ikpoba, to a stadium and go and spread it in their various locations. And you think that is the best way to conduct election. You have marginalized your party members. You want to also marginalize. When are they going to use their party card if they don't use it in election to elect their candidate? Is the party card ayaki account in a bank here? That card is meant for them to elect who represents them. If they don't use it to vote, when are they going to use it, Mr. Obaseki? You want those people you give appointments to be the ones to assemble in the stadium there. See, I don't want to talk about Philip Shaibu. I don't want to talk about him. I don't. Oil flows from the head. Oil flows from the head. If you have a guided attitude, I'm sure no man, none of your cabinet member, from deputy to the least, will act otherwise. Your character, everything we see from your appointees, they are exact reflections of your character. Exact reflection of your character. If they were intelligent, apparently those who are listen to you, the character of you, that aspect of you that makes you speak fluently was what those one picked. The arrogant aspect of you, we saw them on social media, we saw them everywhere. The deceitful aspect of you, we saw them everywhere. Even in your policies that were reflecting. You will do a road today, tomorrow, when heavy erosion comes, it wipes them away. And most of the road you were claiming, they were not your project. Oh, where? But you could come out and lay claims on those projects, which is not fair. I thought you will use your influence to fix Ekiadolor, make it a world standard. College of Agric Iguoriakhi, make it a world standard, such that we will say in your time, this is how, this is what you did. Alas, you were there running around, going to take pictures everywhere. You will go to, okay, as a governor, what do you understand? What do you understand if you give somebody a contract of road? If they are constructing on a loamy soil or sandy soil, what is the quality of material they are supposed to use there? What do you know? What are you going there to assess? You can see Ize-Iyamu is like what they call the pure water is everywhere. The strength of a material, the strength of a material is its universal appeal. When people universally accept a particular product, it means that product has a guarantee. Are you not surprised? Ize-Iyamu was in PDP. He was the only most powerful person in PDP. He left the PDP, died in Edo State. He came to APC. APC, look at the population of people that came with Ize-Iyamu to APC. Is that not enough for you to know that that man is a bulldozer? These are the kind of things that promotes politics. You cannot just come and start telling us this, you want to do this, you want to do this when we are not seeing results. That is not how to lead. That is not how to lead. What you just do, try to make peace with the people that you have wronged. Go to Lagos and manage your business. The ones you have collected of Ese, where we are. Oh, governor, you make all your business are in Lagos. Edo is not Lagos. Epawewe u ugbe. Isha. Ugbe, my brother. Area ya we me. You don't do things like that. You have family members. They know you too well. Those people would have advised you. Like, those people were even poison you more, tell you to go. You are the most powerful man in the Edo State. You are the governor. Yes, you are the governor of Edo. Nobody is disputing it. But you have opportunity to write your name with gold. But now look at that result alone that they announced. Just look at, has that one not reduced your, it should reduce your zest. That one should make you feel sober. If I be you, I for join primary 6. That time when you enter first term, I will join primary 6, go do primary 6 exam. That WAEC wey dem do pass, so I join dem go do WAEC. I go primary 6 and I go do am. That time when you enter government, I go go do am. As dem wan do am, so you go submit fresh ones. Fresh ones, so that when they say na wetin you go tender be this, you go go tender that one. Dem know say yes, at least you get original something. Nobody fit follow you drag am. No time. You were too busy. If I enter Benin, we go dey commission those roads wey you say you do. Ma deri born, ma commission. Since we gba commission, ni ma commission enu. When Tayo, my very good friend Tayo, he started commissioning Akeredolu's project. You see the way he commission that erosion. I go start. We go. I will call Tayo. I will call. Ma pe Tayo. When I call him, He will come also, he will also come to Benin, because since, if you want to come, when Akeredolu was commissioning the bridge, he invited you. We are not the one commissioning project for you people. I will go and call Tayo. He will join me. We will start commissioning the project for you in Edo State. Since we go commission, MOU Okpa go sign. My brother, take heart, eh? When ewe afian wu elele be no e. Ọmọ no gbọ́ ka me no ya e ọba, orin ọba wo orin ni ka ono. Aya me dan na ati yan olelefe. Ona nekoto nekoto, ọmọ ẹrú lelefe no ti yan oto kezore. Ulelefe no ya ti yan odukun oto kezore. Una gbọ́ ma no ma we winner. Ẹ máa yé o. Anapoloko, anapolo na, ẹ máa yé. Ẹ kíga gbọ́ ma wẹ̀ ẹrọ mi náà mú ìgò náà máa mọ̀ mọ́ o. Anapoloko, anapolo na, ẹ máa yé o. Ìdè ẹ kí na gbọ́ wọn. Ẹ náà mú ìgò náà máa mọ̀ wọn máa sẹ̀ náà ro bí ẹ o. Anapoloko na, anapolo na, ẹ máa yé. Adé ẹ kí na gbọ́ wọn. Náà mú ìgò náà máa mọ̀ wọn máa tẹ̀sẹ̀ náà ro bí ẹ o. Anapoloko, anapolo na, ẹ máa yé. Ẹ̀mọ̀ oyé, Obaseki, ẹ̀mẹ̀ náà kù àwùjẹ o. Unapoloko, anapolo na, ẹ̀mọ̀ oyé. Deyo, deyo ti, ẹ ti obi ode. I'll come back this evening. We'll align some certain decision of the government that were anti-APC, that were anti-human, some policy that has no human face. We'll start analyzing it. Catch me live. Catch me live. Catch me live by 9 this evening. We'll be analyzing some of his decision. Thank you, my friends. Please let us queue behind Pastor Osagie Ize-Iyamu. He has big, big reputation to, he has a big point to prove. We must do this. Let us do this. Please, I beg the entire Edo people. I beg the whole of you, with God, let us queue behind him. He has to repair that reputations. He has to prove himself. This is the best time he needed to prove, he needs to prove himself. Let us queue behind him. We understand you people have different mindsets. The PDP brothers, our APC brothers and brethren, the whole, please, we are begging in the name of God. Let us join hands together and see if we can help him to revive that name. It is not that he's a bad person. There is no critical evidence. We were the one bringing those things against him that time during election. We will just bring some things to stampede him and everything without proofs. And he saw us, he forgave, he moved ahead. Can say all those things, and they will still meet and forgive themselves. Who are you not to forgive? I bet you everything they said about Ize-Iyamu, if you say 10% of that same thing about Governor Obaseki, Ogwalo Wemie. You see that thing they were trying to do, what they call it, C of O. Those C of O, most of those C of O plans, they were trap. Oh. They were trapped to catch, get some persons, to get some of your document, to get your house, to know your house address and everything. He wanted to use that thing as a trap. He's as cunning as that. We know that thing. But we thank God, some persons were not victim. Please let us queue behind Pastor Osagie Ize-Iyamu. I understand we have our differences, but please, it's an appeal. I love you all. Edo must be great again. Thank you.